Помните, у нас могильник там разрушился, вода, ливень, да? Караул. Я принял их. Сразу глава же виноват. 8 миллионов выделили. Ну, это же, ну, страшное дело. Могильник, там останки, они все высыпались. 8 миллионов денег выделил. Правительство выделило. Ничего не сделано. А пришли ведь старшие там. Я с ними ещё увижусь. Из тайпа бараш ба. Говорит, дайте нам это. Скудного, своего. Потому что это нравственность. Человеческая нравственность, религиозность. Бусалба нах ма дий вай. Я не мог по-другому поступить. Если там высыпалось всё, отдал деньги. Нету денег, никакой там стены нет, ничего нет, ни защиты нет. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Тхо укхаза гулденнараш цхьорой да тхо. Укх ГӀалгӀай мехка даха а дахаш, укх гӀалгӀашта хиннаш дола дика дар деча дика хеташ, во дар деча хала хеташ, царца дика мо бала Ӏовша-Ӏовша дахаш дола цхьорой да тхо. Тхо цхьорой укхаза гулдалара бахьан малагӀа да аьлча, вай тахан Дала кхел рузкъа хинна вайна оттаваьча главас, хьалха латташ волча вай мехкда ва, Мухьаммад-Ӏали Калиматова даь долаш дола къамаьл, из тхоашта новкъа хинна ма дий. Цхьа оаха ахча деннадар, склеп тоае цхьорошта, баьхка-баьхка цу цхьорошта ахча деннадар аьнна. Из цу къамаьлах, дий хьона, цар склеп ахча дӀадихьад, 8 миллион ахча дӀадихьад, е из хӀама тоаяь яц, е ахча дац аьнна, из къамаьл даь. Из хӀама, из ахча тхога кхаьча доацилга, тхо цу юкъе хинна доацилга, оаха дийха доацилга, из дӀаала аьнна, оаха еш обращени яр Мухьаммад-Ӏали Калиматова, цунна ховргдолаш. Е оаха е ахча дихьа дац, е дийха дийха дац, е дий хьона цу балха юкъе даха дац. Тхона хьатӀадиллад оаха даь доацаш дола хӀама. Из хӀама халахет тхона, из халахетардаь тахан оаха ер къамаьл дӀаду. Оаха дихьа доацилга шуга дӀахайташ. Укх вай глава ва яхача Мухьаммад-Ӏали Калиматовга ях, хӀаьта ерригача, дий хьона, гӀалгӀай мохкага ях. Тхога цу ахчах, цу хӀамах цӀенда, тхога е 8 миллион кхаьча дац, е цхьа капек кхаьча яц. Е оаха цига, дий хьона, белхаш леладаь дац. Из ахча мичахьа денна да, мича даха да, мичахьа денна да, из шоашта, шоашта ха деза, шоаш мичахьа диа да. ХӀанз иштта яхьа долаш да тхо вӀашагӀкхийтта, из оаха шуга дӀаях, из хӀама. Тхо къамаьл де гӀийттадар, дӀадахьа гӀийттадар, из вӀаштӀехьадаьнна дац тха. Тхоай вӀаштӀехьадаьнна доацандаь, кхы тха хьона ер къамаьл оаха дӀаду, эггара хьалха главайга ду, гӀалгӀай мохкага ду, дий хьона. Тхо цу хӀамах цӀена долаш да. Тхо цунна хьатӀадилла йолаш йола цӀи, шоай даь каш дехка, хӀама йоаккхаргйолаш я яхаш дола къамаьл хоза къамаьл дац, моллагӀчо дувце. Так что, Мухьаммад-Ӏали, из хьай ахча мишта дахад, хьажалахь, хьай подчинённыйчар фу леладу хьажалахь, дий хьона. Из тхо цӀена да хьона цу хӀамах. والله أعلم.